Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче тенине тӗпе хурсах паян республикӑри хуҫалӑхсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли техӗмлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Халӗ пур ҫӗрте те тенӗ пекех нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулаҫҫӗ. Ку ӗҫе 35 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Ҫакӑ палӑртнин 34 проценчӗ шутланать. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра нумай ҫул ӳсекен курӑкӑн 15 000 ытларах гектарне кӑна ҫулнӑ пулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Патӑрьелсем ку ӗҫре пуҫаруллӑрах. Курӑка 8 000 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Елчӗк, Тӑвай, Канаш районӗсенче хальлӗхе 200 тата 300 000 гектара тирпейленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрмар, Шӑмӑршӑ районӗсенчи хуҫалӑхсем ку ӗҫе пуҫӑнман-ха. Хӗвеллӗ кунсем тӑни утӑ хатӗрлеме май парать. Кӑҫал хуҫалӑхсем ку ӗҫе иртерех пуҫларӗҫ. Хальлӗхе хӗл валли 16 000 тонна ытла утӑ пухнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне ҫакӑн ҫуррине те пурнӑҫлайман пулнӑ. Пысӑк пайӗ Патӑрьелсемпе Вӑрнарсене пырса тивет. Ҫак вӑхӑтрах ҫӗр ҫыннин сенаж та хатӗрлемелле. Иртнӗ канмалли кунсенче вӑйлӑ ҫумӑр пулни ку ӗҫе 2-3 куна чарса лартрӗ. Паян вара 19 районти хуҫалӑхсенче 53 000 ытла тонна сенаж хывнӑ. Вӑрмар, Куславкка районӗсенче техӗмлӗ апата хатӗрлеме тытӑнман-ха хальлӗхе.